Wéi all Joer hu mer och dës Joer de Kleeschen zu Kielen an op dësem Dag ass ëmmer ganz vill lass. D'Leit komme mat hir Kanner hin fir hir Tiitchen an Empfang ze huelen an anlässlech vun deem Moment huet och d'Gemeng Kielen mat de Vereiner, mat der Integratiounskommissioun vun der Gemeng Kielen e wonnerbare Chrëschtmaart organiséiert. Ee grousse Chrëschtmaart mat ganz ville Stänn, wou et vill flott Kaddoen a vill z'iessen an ze schmaache gëtt. An dee Chrëschtmaart, dee ganz vill Succès huet. A mir iwwerloossen Iech elo mat e puer Biller, fir dass Der Iech en Androck kënnt maachen iwwer dësen Event. Hei zu Kielen waarde mer elo op de Kleeschen, ganz gespaant. 400, an déi 400 Kanner, déi de Mëtte bei de Kleeschen kommen. Mir hu Preparatiounsaarbechten elo säit e puer Méint, fir dat ze organiséieren. An ech menge mir wären elo prett, fir déi 400 Kanner kënnen ze empfänken. Voilà, mir hoffen, dass dat e flotte Mëtteg gëtt. Mir hunn d'Précoce, déi Dänz maachen. Mir hunn extra e Chouer organiséiert mat de Kanner, déi solle sangen. D'Kielener Musek ass present, souwuel och aner Autoritéiten. A mir freeën eis op e gelongenen a schéinen Nomëtteg. Ei, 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 lo ass de Kleeschen hei. Méi Konzerten dëser wieren, déi hu mir jo all sou gären. Ei, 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 lo ass de Kleeschen hei. O, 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 den Houseker ass do. Gréng Konzerten, Knëppele rucken, o, dat ass nach laang kee Gudden. O, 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 den Houseker ass do. Gi, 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 dee Schwaarze kritt eis ni. Well mir si jo brav wéi d'Engelen, mir verhalen all seng Bengelen. Gi, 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 dee Schwaarze kritt eis ni. Hallo guten Tag, wir fangen jetzt an. Hallo guten Tag, wir fangen jetzt an. Hallo guten Tag, wir fangen jetzt an. Wir fangen jetzt einfach an. Hallo guten Tag, so klatschen wir. Hallo guten Tag, so klatschen wir. Hallo guten Tag, so klatschen wir. Wir klatschen in die Hände. Hallo guten Tag, so klatschen wir. Hallo guten Tag, so klatschen wir. Hallo guten Tag, so klatschen wir. Wir klatschen auf die Knie. Hallo guten Tag, so stampfen wir. Hallo guten Tag, so stampfen wir. Hallo guten Tag, so stampfen wir. Wir stampfen mit dem Fuß. Hallo guten Tag, so schnipsen wir. Hallo guten Tag, so schnipsen wir. Hallo guten Tag, so schnipsen wir. Wir schnipsen mit den Fingern. Hallo guten Tag, so nicken wir. Hallo guten Tag, so nicken wir. Hallo guten Tag, so nicken wir. Wir nicken mit den Köpfen. Hallo guten Tag, so trinken wir. Hallo guten Tag, so trinken wir. Hallo guten Tag, so trinken wir. Wir trinken mit den Augen. Also die Idee war, die Idee von der Chancengleichheitskommission war ein bisschen anlässlich vom Männertag etwas äh, für die Männer, aber für die Männer als Familienvater oder ja kann ihn so äh, zu organisieren, wo sie mat hiren Kanner eppes machen. Dofir bieten mer Atelier un fir Pappen mat Kand. Déi Atelieren, een leeft grad ennert mir, dat ass en Zirkusatelier, wou also Pappen mat engem Kand oder mat zwou Kanner sougar eppes wat mat Zirkus zu tun hunn. Dann hu mer fir aner Atelieren, herno gesinn mer Pasta, Pasta selwer machen, selwer kochen, auch de Ragout derbei. An dann hu mer nach en Jambé-Atelier. Also fir zu kompensieren, Männertag, fir Fraentag zu kompensieren e bisschen och, ja. Fraentag feiern wir elo nächst Joer fir déi zéint Kéier hei an der Gemeng. An da hu mer gesot, da müssen wir awer eppes fir déi Männer machen, déi sinn schlussendlich den zweeten Deel vun der Menschheet. Dir Häre Schäffen, Här Deputéierten, léif Kolleegen aus de Kolleeginnen aus dem Gemengerot, Här President a Vertrieder vun der Ëmweltkommissioun, Dir Dammen an Dir Hären a virun allem léif Kanner alleguerten, ech begréissen Iech haut hei bei der Schoul zu Kielen, fir wéi all Joer symbolesch ee Bam ze pflanzen zu Éiere vun alle Kanner, déi am Joer 2013 gebuer gi sinn. Dat war e ganz fruchtbare Joergang, 65 Kanner, eng Zuel, déi mer scho laang net méi erreecht hunn. Et huet vläicht awer och eppes dermat ze dinn, dass d'Gemeng an deene leschte puer Joer e bëssen un Awunner zougehuel huet, mee et ass op alle Fall eng ganz erfreelech Unzuel. A mir pflanze wéi gesot haut hei just ee symbolesche Bam fir dee ganze Joergang a jiddweree kritt awer och nach vun eisem Fierschter ee Bam heemgeliwwert fir a sengem Gaart ze pflanzen. Falls e keng Plaz sollt hunn, dann hëlt de Fierschter e mat an da pflanzen en iergendwou op engem Gemengenterrain. Voilà. Dëst ass awer net dat eenzegt, wat d'Gemeng Kielen am Laf vum Joer mécht a Saachen Ëmwelt. Mir sinn op 3 Piste staark engagéiert. Déi éischt ass an Zesummenaarbecht mat der SICONA maache mer konkreten Naturschutz. Dat heescht, mir suerge fir d'Erhalung vun der Biodiversitéit an eiser Gemeng. Mir pflanze mindestens ee Bongert all Joer iergendwou un an zeg aner Beem. An Hecken an der Landschaft, eben fir d'Landschaft opzewäerten duerch esou kleng Biotopen, déi mer dohier schafen. Mir leeën och Mouere mat hinnen un. Jee, mir maache ganz vill mat hinnen zesummen, och Sensibiliséierung vun de Leit an deene Leit, mat deene mer direkt zesummeschaffen. Deen anere Volet ass eise Fierschter, mat deem mer zesummeschaffen, fir eis Bëscher an der Rei ze halen. Do pflanze mer ganz vill Beem un. Dat sinn der net nëmmen zeg, mee dat sinn der Dausenden all Joer, déi ugepflanzt ginn. Iwwerall do, wou mer eng Coupe maachen, wou Bësch muss à jour gesat ginn, do ginn natierlech Beem direkt zu Dausenden ugepflanzt. Awer mir maachen dat net fir Geld ze maachen. Mir verdingen, säit ech am Gemengerot sinn, also aus uganks nonzeger Joren, verdinge mir op eise Bëscher keng Suen. Mir leeën do ëmmer vill Geld bäi all Joer. Dat ass also och e grousst nohalteg Engagement, wat d'Gemeng huet, fir déi Biotopen, an deem Fall de Bësch, ze erhalen. Een drëtte Punkt, wou mer och ganz aktiv sinn, Dat ass eisen eegenen, eis eegent Haus, eisen, an eisen Ideeën, déi mir als Politiker hunn, versiche mer och den Ëmweltgedanken esou wäit wéi méiglech mat erafléissen ze loossen, awer och virun allem an eisem Service de régie, eise Gäertnerservice, leeë ronderëm eis Gebaier an eisen Dierfer Gréngflächen un. A mir maachen dat alles esou naturgetrei a esou nohalteg wéi méiglech. Bei eis an der Gemeng si genmanipuléiert Produite verbueden, et däerfe keng Pestizide méi vun eise Servicer ugewannt ginn. Jee, mir maachen do all Efforten, déi mer kënne maachen a mir sinn awer och ëmmer op fir nei Suggestiounen. Wann Der eppes mierkt, wat net esou ass, wéi et soll sinn, sot eis roueg Bescheed. Voilà. De Bam ass am Fong geholl scho gepflanzt vun eisem Gäertnerservice. Kolleg Lucien Koch hei hält och symbolesch d'Schëpp un, well hie jo och vum Schäfferot aus responsabel ass fir dee Service. Mir wäerten de Bam elo dann hei devoiléieren, déi Plaquette, déi derzou gehéiert, wou de Joergang drop steet. An et ass dës Joer eng Traubeneiche. Dat ass ee Bam, dee gëtt ganz grouss an och ganz al. Mir hunn scheinbar een Exemplar hei am Land, wat 600 Joer al ass. Ass e bëssen änlech wéi déi aner Eeche, just dass en ebe vill méi breet a vill méi bombastesch ka ginn. Vun der Fruucht hier eng kleng Ënnerscheed an dofir heeschen och Traubeneiche, well déi eenzel Eechelen e bëssen drauwefërmeg wuessen. Voilà. An e gedeit ganz gutt um Sandbuedem, an dee hu mer jo och op ville Plazen hei an der Gemeng. Mee et sinn eben déi zwou Zorte vun Eechenbeem, déi klassesch Eiche, Stileiche, ass et esou? Stileiche, Stileiche am leemege Buedem. An deen heiten am sandege Buedem. Si mer da richteg hei? Mir si richteg hei. Normalerweis wann een an de Mikro schwätzt, dann huet een e bësse méi propper Hänn, mee dat huet seng Ursaach, well et kommen erëm nei Beem op de Kielener Bannstouen an dat ass ganz flott. Zanter e puer Joer këmmert sech ënnert anerem och eis asbl, also d'Frënn vum Brennerei Musée, drëm, dass verschidden al Bongerten erëm zum neie Liewen waakreg gemeet ginn. Dat huet mat de Spirebeem virun e puer Joer ugefaang, elo maache mer dat schonn zanter e puer Joer. Joël Adam, Dat huet sech an de leschte Jore flott entwéckelt, kann ee soen. Mir hunn elo zwéi bis 3 flott Bongerten erëm ronderëm Kielen opgebaut. Jo, mir hunn engersäits komplett nei Bongerten ugeplanzt an dann hu mer awer och e bësse gekuckt fir déi al Bongerten, déi do sinn, wou mer och dra schaffen, wou mer nei planzen, wou mer zum Deel aler dann ewechmaachen, déi wierklech näischt méi sinn, fir dass déi Bongerten nit an e puer Joer komplett verschwonne sinn. Lo si mer natierlech haut bei richteg reenegem Wieder dobaussen. Dat ass net onbedéngt ganz glécklech fir Beem ze setzen, mee et geet nach sou just duer, Joël. Jo, mer hate scho Joren, do war d'Wieder wierklech super gutt. Mir hunn elo d'Chance, de Muere reent et nit, mee et huet héint vill gereent. De Buedem ass relativ schmiereg, et ass schwéier schaffen, mee et geet awer. Et ass nach ëmmer besser, wéi am Schloreen hei mussen ze schaffen. Wann d'Frënn vum Brennerei Musée ruffen, da kommen se, bal all. Dëst Joer koumen der nach méi. Mir krute Verstäerkung vun de Kollegen a vun de Frënn aus der Ëmweltkommissioun. Daniel Brondel, fir d'éischt derbäi, begeeschtert, gell? Jo, sécher dat. Jo, also d'Ëmweltkommissioun ass wierklech frou, fir haut kënnen derbäi ze sinn. Ebe ganz einfach den Dag vum Bam, deen et säit Jore jo scho scho gëtt, wou d'Ëmweltkommissioun awer nach ni am Fong aktiv ginn ass, hu mer eis geduecht, da maache mer dat elo mol eng Kéier dëst Joer an ech denken, dat wäerte mer och esou bäihalen. Dann heescht net nëmmen iwwer Ëmwelt schwätzen, mä richteg matschaffen, ne? Jo sécher, also hei kënn ech schonn an de Schweess. A mir sinn lech eng Stonn am Gaang, mee et dauert oh bis iwwer Mëtteg, herno gëtt et eppes Guddes z'iessen an da geet dat gemittlech virun. Mir duerfe jo net ze vill an de Schweess kommen, dat soll jo och Spaass man. Joël, wéi geet et virun? Dat hu mer nach genuch Terrain ronderëm d'Duerf, wou mer kënne Beem setzen? Bah, de Terrain ass genuch do. Nee, mir hunn awer och vu verschiddene Leit Demande, fir d'nächst Joer bei hinnen e bëssen ze planzen. Et sinn der nach och een aus eisem Club, deen huet eng grouss Wiss, wou och nach vill Plaz ass. An ech mengen, fir déi nächst Jore wäerte mer nach Aarbecht hunn. An da kënnt jo och souwisou d'Aarbecht duerno. Der engersäits heescht e Bam planzen, e muss all Joer geschnidde ginn, muss gepflegt ginn. Wann et e klenge Bam ass, ass dat séier gemaach. Wann dat méi grouss Beem sinn, da kann ee scho mol eng Stonn un engem Bam schneiden, bis en erëm richteg a Form ass. Do kéint een och den Opruff maachen no bausse, wann et elo Leit ginn, déi Froen hunn zum Bamschnëtt. Do hu mir och e puer Leit am Club, déi dat kennen. Jo, mir kënnen do op Leit zréckgräifen, déi wierklech sech an deem Metier auskennen. A mir wäerten och erëm am Februar e Wanterdag am Bongert maachen, wou eng gutt Zäit ass, fir d'Beem ze schneiden, wou mer de Leit dat dann och erklären. Sou, an dann, wann een e Bam setzt, da steet dee schéin do, dat verschéinert d'Géigend ronderëm eis Dierfer, esou soll dat sinn. Mee e Bam dréit jo och normalerweis, gelt? An deen dréit Friichten. An da muss een awer och drop hiweisen, dass d'Resultat vun deem, wat ee vun engem Bam erofkritt, spréch d'Uebstrecolte zum Beispill, oder och dat, wat ee mam Uebst ka maachen, dass een dat ka schmaachen den 13 Dezember, Joël. Jo, ech mengen, dat Uebst ass jo och geduecht fir z'iessen. Mee wann e gutt Joer ass, wéi dëst Joer, wou esou vill Uebst ass, da kënnen d'Leit dat och bei de Brenner bréngen. An da gëtt natierlech eng gutt Drëppchen dervu gemaach. An do ass den 13 Dezember, mengen ech, e grousse Rendez-vous beim Brennerei-Musée, wou een dat dann och ka schmaache kommen an déi zwou Brennereien. Dat ass an der Rei. Also notéiert Iech den 13 Dezember, de groussen, dat grousst Brennereifest, scho fir d'eeleft oder zwieleft Kéier. Dat huet och schonn Traditioun zu Kielen. Mir freeën eis drop a wann der d'nächst Joer wëllt derbei sinn, kuckt e bëssen de Courrier, dee vun der Gemeng erausgeet, da gitt der et gewuer a vläicht gesi mer eis spéitstens dann fir den Dag vum Bam 2015. Iwwer Infrastrukturaarbechten an der Industriezon gëtt scho méi laang nogeduecht. Elo wou déi lescht Bauphas esou gutt wéi ofgeschloss ass an déi nei Betriber definitiv installéiert sinn, ginn déi Aarbechte konkret an Ugrëff geholl. D'Mobilitéit ass een Aspekt, ëm deen et do geet, an do goufe schonn Neel mat Käpp gemaach. Pour avoir un meilleur raccord au transport public et on a fait une enquête auprès de vous et on a essayé d'avoir le plus d'informations des entreprises pour établir ce plan de mobilité avec la mobilité centrale. Et euh, finalement, on a eu euh, l'accord de la part euh, du ministère des Transports que le zoning soit desservi à partir du mois de septembre vers, avec la ligne 260 et ceci sur trois arrêts dans notre zoning. C'est un très bon résultat, on est très satisfait euh, avec cette décision. Nach sinn d'Busarrêtë just provisoresch. Dat wäert awer geschwënn änneren. Et kommen och Trottoiren dohin an et soll eppes géint dat wëllt Parken an der Industriezon ënnerholl ginn. Nei gemaach gëtt och d'Entrée an déi Industriezon zu der Ollemer Säit, do kënnt e Rond-point hin an da gëtt och um Waasserreseau geschafft. Faut dire que la zone industrielle actuellement elle est en majeure partie assainie en système mixte, ça veut dire les eaux pluviales et les eaux usées vont dans un tuyau et alors sont raccordées par un ouvrage décharge au collecteur en direction de la station d'épuration. Ces systèmes mixtes ne sont plus d'actualité, respectivement l'administration de la gestion de l'eau aimerait bien avoir un système séparatif. Il y a déjà un bassin de rétention d'eau pluviale qui a été réalisé. Il devrait, on devra construire encore une rétention supplémentaire pour le reste de la zone. Iwwer all déi geplangt nei Aménagementer hunn déi Gemengeresponsabel d'Vertrieder vun de Betriber aus der Industriezon also elo informéiert. Säit iwwer 100 Joer hu mir elo Pompjeeswiesen an der Gemeng Kielen. Ech mengen, mir hunn schonn zu Keespelt virun bal 10 Joer 125 Joer gefeiert. Ech mengen, als eelste Corps. Do hu mer vill Experienz op deem Terrain an d'Pompjeeswiesen huet ëmmer gutt funktionéiert, mee et war ëmmer op 4 Sitë verdeelt an der Gemeng. An an den Laf vun deene Joerzingten, vun deem Joerhonnert ass eng ganz grouss Opbauaarbecht geleescht ginn an eiser Gemeng. An dat war och de Grondsteen am Fong geholl fir dat, wou mer haut ukomm sinn. Et ass vill Opbauaarbecht gemat ginn, mee iergendwann war déi Struktur, déi virun 100 Joer gewuess ass, war déi net méi zäitgeméiss an et huet ee missten no enger neier Pist kucken. De 17 Mee 2013 huet de Kielener Gemengerot du den Devis vun deem Projet gestëmmt, dee mer haut, wou mer haut hei d'Straussfeier feieren. Den Devis beleeft sech op 3.385.890 Euro. Dat begrëfft integral dëse Bau mat sengen Alentouren, awer och ausserhalb vun dësem Terrain déi Uschlëss, déi mer hu misste maachen, well hei läit nach kee Kanaluschloss. Mer hu missten d'Waasser heihinzéien, mer hu missten. Oberflächewaasserachs zéien a mer mussen och Retentiounsmoossname maachen. All déi Käschte sinn an deem Devis do mat dran. Haut am November 2014 feiere mer d'Straussfeier hei, ee Chantier, dee bis elo reibungslos gelaf ass. Mer hu seelen ee Chantier vun dëser Gréisstenuerdnung an der Gemeng, wou mer esou wéineg Problemer haten. Mir hate sécherlech och mat dem Wieder Chance, well mir hunn am Mäerz oder wéini do erëm ugefaang hei mat bauen a mir hate bis Enn Oktober Summer, vu Mäerz bis Oktober Summer. Dat war eng eemoleg Chance an dofir si mer och voll am Zäitplang dran an de Projet ass super evaluéiert an et huet och keng Entreprise eis an iergend enger Hinsicht hänke gelooss, soudass mer Zäit verluer hätten. Bon, laut dem Planning, wann dat da sou gutt weidergeet, dann ass fir den November 2015 d'Plënneren ugesot, kënne mer déi eenzel Materialien aus deene verschiddene Gebaier aus den Uertschaften hei zentraliséieren an Enn Dezember soll dann de Chantier definitiv ofgeschloss sinn a sämtlech Servicer vun hei aus lafen. Equipe vun eise Pompjeeën vun der neien neiem Corps commun vun der Gemeng Kielen, de Service d'incendie et de secours de la commune de Kehlen, wéi se sech nennen, ass excellent opgestallt am Moment. Dee Service funktionéiert wonnerbar, dat kann een all Mount op hirem Newsletter noliesen, wat se geschafft hunn, wéi wäit se dru sinn. An dofir wollt ech vun hei aus hinne mol fir hir permanent Engagement, wat si maachen, e ganz grouse Merci soen, en opriichtege Merci, dee se wierklech verdingt hunn, well si schaffen excellent zesummen a mierkt een haut net méi, dass dat fréier mol eng Kéier 4 Corpse waren. An dat ass wierklech de Verdingscht vun all deenen, déi do am Comité an am Corps kräfteg mat upaken. Ech zielen se eng Kéier op, well ech mengen, jiddweree verdingt haut erwähnt ze ginn, den Tom Zeien als Chef vum Corps, als Adjoint huet en den Alain Herman an de Christian Duprel op senger Säit, an hir 4 Sektiounscheffe sinn den Dan Bronden, de Michel Fort, den Nicolas Berton an de Rick Schreiner. Am Comité weiderhi ganz aktiv ass de Kevin Dos Santos an als Sekretär fungéiert de Jérôme Kayser. Merci Iech alleguerten. Déi Aart a Weis, wéi Der dee Service am Grëff huet, encouragéiert eis a bestätegt eis, dass dat Investissement, wat d'Gemeng hei tätigt, dass dat wierklech eng Kéier voll a ganz seng Friichte wäert droen. Den Architekt Bernard de Barcy huet säi Projet beschriwwen. De Kielener Centre de Secours wäert Plaz bidde fir 4, 5 Gefierer. D'Jugendpompjeeën kréien hiren eegenen Eck am Gebai an et ass och ee Raum virgesinn, fir aalt Material auszestellen. Als Vertrieder vum Ministère huet de Paul Schroeder betount, dass d'Reform vun de Rettungsdéngschter kënnt, an zwar geschwënn. Hien huet och déi grouss Prinzipien dovun erkläert, zum Beispill wat de Finanzement ubelaangt. An Zukunft sollen de Staat an d'Gemenge sech d'Käschten deelen, am Moment bezuelen d'Gemengen nach méi, a si sollen och gläichberechtegt si wann Decisiounen uleien iwwer déi zukünfteg Ausriichtung vum Lëtzebuerger Rettungswiesen. Um Enn vun der Zeremonie huet de Buergmeeschter Aloyse Paulus den Aarbechter, déi um Bau bedeelegt waren, e grousse Merci gesot. D'Enveloppe, déi hire Viraarbechter vum Schäffen Luss Koch iwwerreecht krut, huet dee Merci nach ënnerstrach.